Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi tengo djitukufu, Mnyezi Mungu nadjaaliye ko pvahanu mliyo nganyi harumwa hawa ya amani. Mnyezi Mungu yamfungulieni haina zidjokana kheri. Mina ndrongo muhimu ndrongoo kabisa nandzo nihwambiye we mdru ikao hudjaaliwa ngonangaliyo hau ngonishiyo. Nilo na uaminifu ukana ngazidjo hufai duniani na akhira. Djo mkinisha ukana owendji wahanyu nyi mnangaliyao hau mnishiyao, kamdjaparo ambilwa zo hau mwadjaaliwa mwaka pvahanu ikao ye mafundi wakahamba ze ndrongo zinu. Na izo ndrongo muhimu ndrongoo kabisa. Ye handani ndo mwambiani ukana yeka hudjihundru kutsi mengoni mwa ye mabeya mayili ndjo kauya vumbwa pvanu, kutsi harumwa beya dzima mengoni mwe mabeya mayili yao, hau kutsi harumwa mabeya mayili yao, djiredjei harumwa nafsi moya haho, ba wallahi, yapvo ngawe na problème. Yeka hudjihundru kutsi harumwa beya dzima pvo, djiredjei harumwa nafsi moya haho, udjiuzise ukana, zabari hindri ni Mnyezi Mungu yatsunitsunguwa nakaya harumwa mabeya mayili yanu. Hau zabari hindri ni Mnyezi Mungu yatsunitsunguwa nakaya harumwa beya dzima mengoni mwe mabeya mayili yanu. Na daima hukana Mnyezi Mungu yatsihutsunguwe ukaye harumwa beya dzima mengoni mwa mabeya mayili yao, hau ukaye harumwa mabeya mayili yao, yapvo ndapvo ya ukana ngawe na madhambi, yetsoka ne sibabu Mnyezi Mungu yahuharamisha, yahuzililiya, yotsoka sibabu ya madhambi hau dhambi walifanya. Na hukana Mnyezi Mungu yahutukuze, yahuridhishe, yahudjaaliye uke harumwa mabeya mayili yao, hau beya dzima mengoni mwa mabeya mayili yao, iyo baada ya tauba yeka hutsaha msamaha hosoni mwa Mnyezi Mungu. Owendji wahe maisilamu waonda wekao wo kwadjushiliya ye swala ya subuhi, wo kwaswali ye swala ya subuhi wakati wahayo. Ndo wendji wahe maisilamu wo kwaswali ya subuhi wakati wahayo. Owashashi wahe maisilamu waondo wanu ukao wo uswali ya subuhi wakati wahayo. Haukana wo mdru ikao nguswali ya subuhi wakati wahayo, wo mdru ikao Mnyezi Mungu nge radhi naye. Wo mdru ikao Mnyezi Mungu ngumwandzo, ngumdjuso ye masihu yala, ne wakati he baridi ila, ne shehidza shila, yarentsi ze ruku zahahe zila, yende yahundre utukufu ne sheo shahe swala subuhi. Mdru ikao Mnyezi Mungu yeka mwandza katsi radhi naye, izo ndrongo za ndrabo za ukana hari wo moyo wahahe, hau Mnyezi Mungu yamswalitishe na subuhi djama, izo ndrongo za ndrabo. Ya pvili, owendji wahe maisilamu waonda wekao wo kwaswali ze swala za masihu. Owendji wahe maisilamu waonda wekao wo kwaswali ze swala za masihu. Mdru ikao Mnyezi Mungu hamfungatsa no moyo wahahe ne ze swala za masihu, wo mdru ikao Mnyezi Mungu nge radhi naye. Wo mdru ikao Mnyezi Mungu nge radhi naye, ngumdjuso ye masihu yala, hahundru wo utukufu ula ikao wakati ikao Mnyezi Mungu ngusiho harumwa wingu wa duniya, hado uzisa ukana, ye ndopvi ye ulo na haja ili nimnike haja yahahe. Ye ndopvi ye utsaho ndrongo ili nimnike izo yatsahao. Ye ndopvi ye uniuziso ndrongo ili nimnike. Ye ndopvi ye utsaho msamaha ili nimsamihi. Wo mdru ikao Mnyezi Mungu nge radhi naye. Halafu yeka wewe hudjihundru ukana kutsi mengoni mwe le beya ikao Mnyezi Mungu ye uwadjusa waswali subuhi djamaa, kutsi mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu ye uwadjusa waswali ze swala za masihu, wallahi, djiredjei udjiuzise harumwa nafsi moya haho ukana, zabari hindri ni Mnyezi Mungu yaniharamisha ye swala ya subuhi wakati wahayo. Zabari hindri ni Mnyezi Mungu yaniharamisha wo utukufu wahe swala ya masihu, ze swala za masihu. Ntso mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu nguwadjuso waswali ze swala za masihu. Daima ye sibabu ya ukana Mnyezi Mungu haharamisha mdru ze nyakati zinu zo mbili, yo hudja ha sibabu dhambi hau madhambi mdru yafanya, mdru yapvuzi, yatsutsaha tauba, pvahe Mnyezi Mungu hamharamisha ze ndrongo izo. Ngapvo nashioni ambiya sheha ukana, namna djo ndjoka ushinda, ndo swali ze swala za masihu. Tsifanya haina zo fanya hata bo fundi, ili ndo swali ze swala za masihu, nike mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu nge radhi nao. Nike mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu nguwandzo. Nike mengoni mwa wandru ikao ngwadjoka urenga ye sheo no utukufu wahe ze swala za masihu. Haukana rambilwa ukana haina daho ikao pvo uswaliwa ze swala za masihu zo uhimiso ho dahoni hula, bahi pvo le daho lila, ye masihu, le daho lila lo waliya nuru ala nuru. Ze nuru zilo wandru wazionao, yao nde malaika. He namna ikao si udjuse mandza ho mbinguni rudwangala ze nyura redjiviwa, yo nde namna ye malaika pvao wako hangaliya ho harumwa ze mbali za ntsi, harumwa ye malaho ikao ngazagazao, ngahwaliyao, he ze swala za masihu swala ho malahoni yala, ye malaho yala yo ndo zagaza, pvahe malaika udwangala ze nuru ala nuru. Halafu eka idja usiku le daho lila, kapvadjaswaliwa swala za masihu, le daho lila, pvo usa gidza. Ze Lo kali wali, hauka daho li wali, hau litowa unuru ala nuru. Ye malaika wanga, lo daho ika wanga liswali ze swala za masihu. Halafu ika idja usiku wandru wala hawe mndru ndo mulo dahoni ula kadjashinda djuwa ya swali ye ze swala za masihu, le daho la pvoka gidza. Ye malaika wahuzisa ka pvanu, ye za bari le daho la leo walo gidza. Ye pvala ye mndru ola harende, wahambilwa ukana ye mndru ola nge mwade. Hau ye mndru ola ngena hamu. Wahambilwa ka, muhimu wahambilwe problème ye mndru ola alo nayo, ye malaika, woka ya djumwa mwombela dua ndjema. Kamba ukana mndru ola ngena problème za mapesa, ngena hamu na djau na djau. Ola nge djau hashaba shoni djau le mana kushinda so, ya djuwa swali swala za masihu ya leo. Ye malaika woka ya djumwa mwombela dua ndjema. Ye mndru ola nge mwade le mana kushinda ya djuwa ya swali. Ye malaika woka djumwa mwombela dua ndjema. Ye malaika woka djumwa mwombela dua, selon ne namna wambilwa ye haja, hau ye problème ulo ne mndru ola, ya kushinda ya djuwa ya swali ze swala za masihu, le daho la lasa gidza. Halafu ola sheha hamwambia ukana, bo eka ngwandzo Mnyezi Mungu ya hudjuse uswali ya subuhi wakati wahayo. Yeka ngwandzo Mnyezi Mungu ya hudjuse uswali swala ya masihu wakati wahayo. Yeka ngwandzo uparise wo utukufu, ne sheo, ne daraja nkuu ikao Mnyezi Mungu hamba ukana, ye usi harumwa wingu wa dunia hado uzisa, ye ndopvi ye ulo na haja ili nimnike, ye ndopvi ye utsaho ndrongo ili nimnike, ye ndopvi ye utsaho msamaha ili nimnike. Ngwandzo Mnyezi Mungu ya hunike utukufu wo, djirehule na maaswi wo usiku kamili. Djirehule na maaswi, utsi mwaswi. Fanya haina zo fanya hata utawe ndrongo za uharamu. Beka hufanya haina zo fanya hukudja mwaswi, wo mtsana ne masihu yala. Bahi Mnyezi Mungu ngudjo hunika wo utukufu wa heze swala za masihu. Arudi tsena hamwambia ukana, eka Mnyezi Mungu haangalia harumwa moyo wahaho, ahunuka kweli, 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 hutania ukana kweli ngwandzo udjuwe uswali swala ya swala asubuhi. Hau ngwandzo udjuwe uswali zelo swala za masihu. Mnyezi Mungu huona ka kweli yenye yaho ye roho yaho kweli ngiyandzo uze ndrongo. Ba hamba ukana wallahi Mnyezi Mungu ye uhudjusa. Ye matwabibu wawafikiana wontsi pia ka she hitswa shinu, ngisho na sonnerie. Makati wendji kawa udjidjusa, pvatsina ukana hudjusiwa, tsi djau, yole hudjuso ndo. Bahi eka Mnyezi Mungu haangalia huru ka kweli kweli ngwambo, eka kweli ngwambo kweli, ye roho yaho ngeyandzao. Ifunga tsina mo, ngawe na hamu na huzuni pvwakana kutsi mengoni mwa wandru ika Mnyezi Mungu hawatsungua, harumwa mabeya mayili yanu. Bahi Mnyezi Mungu ye uhudjusa, uswali swala subuhi, hau iswala masihu. Apvo nge, yo nde mba nukta nakautsaha ndje nimwambieni ukana ka wallahi, yeka hudjihundru bo mwana, hau bo mwana mshe hangu, kutsi harumwa beya dzima, mengoni mwa mabeya yanu, hau kutsi mengoni mwa, hau kutsi harumwa mabeya mayili yanu, hau kane kanga harumwa mabeya mayili yanu, yapvo hamba ukana hekupvode, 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 sha hamba ukana kutsi harumwa beya dzima, kutsi harumwa mabeya mayili yanu, wallahi djiredjei harumwa nafsi mwaho udjuse ukana, za bari hindri ni Mnyezi Mungu yatsonitsungua nakaya mengoni mwa wandru ikao ngwahundrao wo utukufu wa heze swala za masihu, ngwahundrao ye sheo ne ze daraja za heze swala za subuhi, za bari hindri ni daima ye sibabu, ilo dhambi hau dhambi rafanya, wakati ye Mnyezi Mungu yariharamisha wo utukufu ne sheo sha heze swala za masihu ne ze swala za subuhi. Ngapvo hadisi ya paro ndjiri ya mimi wami. Siku ikao tsunda tsika hazini, halafu tsiparo no dahoni wanambia ukana ye gazi ihisa. Halafu tsifikiri ukana yapvo mi ngamdjo ka ufanya na apvo hodja hunu dahoni, ndje nirenge ye gazi, nirudi tsena nredjei ho mdjini, ngedjo hundrengea wakati na mi tsika tsilemewa. Halafu tsambie shofera, shofera ambia ukana ngedjo mkinishiha ripvire, rende ratowe mapesa rihentsi, rirenge gazi ya nyumeni, halafu ngo wakati udje redjei nde rarenge lilo vide, ridje riredjeze, ngwadjo riredjeze mapesa. Halafu ndo ndizo ridjo dukani pvala, tsiwambia ze habari, wamba ukana kapvatsi tabu sha apvo ngodjo hantsi zihwi 10, wakati yeka itsoka hila kudja redjei, wakati yesi sisi karina ula hasara ya hila ilo vide. Yeka huredjei ngodjo bale resu tsa inu, udje uredjeze ngaridjo hunike mapesa ho, wakati urenge ni ilo vide. Katamba ukana kapvatsi tabu, ndo ndizo waninka gazi ya nyumeni pvala, ritso garini pvala, ridja zatru. Halafu hata pvo tasi tsipara le gari pvala. Lidja. Tsirenge ila gazi lelo vide, tsitsa ho dingoni, tsidjo garini pvala ngarendo zatru. Halafu tsiwaswili hazini, tsidiwaza, ndja renga ila gazi. Na mwa wakati rako garini, tsambia ula shofera ukana yazime ye mashini, yaangalie mapesa, ko mndru angalie mapesa, kapvana pvanu kadha ngodjo lipvara lingapvi, wakati ndje nihunike mapesa, utsidja utabia ze faida ngazidjo huredjei. Wakati hadjibiwa ne fikira, ndo ndizo hazime mashini, rewaswili pvala, tsitowe mapesa tsimnika, hata tsende zangu. Halafu pvo waswili hula hazini, tsidja tseshelea, inna lillahi, pvala ngapvo gazi pvala natsuirenga. Yapvo mi ngamdjo ka ufanyadje, na mi ndjaka udja pvala, ndjadja renge taxi la ndjaka ulipva he mashini. Eka tsika ulipva he mashini, tsidjo shinda nipvehe message, wakati yo wadjo para ula shofera, yaniredjeze ila gazi. Sha ntsina contact za he mndru ukana hazimi ye mashini, rika tsika humnika mapesa nkodeni, bahi yapvo ukapvatsi ndrongo za ukana nshinde nimparise. Tsika ne hamu pvala ne le djudi, yepva ngamdjo ka ufanya. Na mi ndjaka na mapesa katsi le zihwi 10 zila, bahi, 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 bahi. Yapvo ngamdjo ka ufanya. Wakati tsidja tsiredjei Ntsitsidje huo nudu dahoni, tsitsi hadisi tsiwambia. Tsilala pvala nele djuli, neze hamu, neze huzuni zila, ruku katsundjia, zihukume. Ndjakana hata mapesa, itso tsi ndani, na pvala déjà sa ngasi harumwa, ngasi oharini mwa mwezi. Eba ngamdjo kaufanya. Halafu tsifikiri ukana kama ntsudja ruku, shetwani ngutsongoni daibu pvanu, mafikira shiwi na djana, amtsongola tsa wakati wa bure ze mafikira yao kazina kaubadili hata ndrongo. Wakati ile mdrumshe wangu hanambia kadjua utawaze uswali, tsamba wake fikira ndjema. Tsidjua tsitawaza pvala, tsiswali ze swala za masihu pvala, tsikantsi pvala, mtsongo usome Kurani pvala. Halafu idje mdru hawadhani asubuhi. Na mi katsi mdru tsatsi wotsi wali swala za masihu mdru hawadhani, nitsodjua tsi ndzangu msihirini, ukana pvala haina wakati mdru endo msihirini, haina wakati watru mdru pvala wakantsi, pvala ngotsongo handzishiwa adjiri hata haina mwaha udjo karo msihirini hula. Halafu bado usiku ila. Usiku ila pvo natimizi pvala tsamba raha ntsuhenda, nganibakisho kapvabakisha dakika ntsanu, koda howe msihirini tsi hule na hunu dahoni, ngamdjo djua nende pvala. Halafu tsikantsi pvala mtsongo usoma, mtsongo usoma, tsi contrôler kapvazi la pvabakisha dakika ntsanu mdru hawadhani ye, no mdru hokimu, mdru hokimu. Wakati ila ngula tsidjua pvala, tsi redi sini ile pvala ngamdru ho dahoni. Halafu bwede goba hudubu pvontsi, ntsona gari ye pvali nremeze phare. Mi tsishangaya ngamina kana ndanu mapolisi wanu wako utunda, ye masihu yaonekana we mwidzi, hawadja udozisa kamdru ngena séjour. Halafu tsone mdru kule gari la pvala nremeze phare, bado tsoro bugu ba dju pvondze direct. Halafu mdru la ta bala mbi habu mwangu pvala hasi. Amba pvanu kudjaona pvwana ndzena merobo, na hantsi bugu ba dju kana unipare. Tsamba ndjaona, ewe mdru hindri, ewe ngo ndrambuo. Hanamba ukana wi, wenda tsi ndo ela waka wapasha le gari pvanu pvo tasi pvanu watie gazi hunu, beho dingoni hunu waidiwaza. Tsamba ndami. Amba bahi tsiredjei, tsidja tsipvo ntsi za feya pvo tsandzie na mero, tsamba ukana unipare, wakati ana katudjo unipare kangami hunu mrani, ngamdjo redjei, nidje nihunike gazi yahaho. Wakati pvangu mi tsi vibre haka Mnyezi Mungu. Haukana, wotsi mdru kahakana na mero yahangu. Tsibahi tsena ndo wakati ukana yadjuwa yadunge she gidza sida wakati wa subuhi. Wakati pvangu mi tsimuzisa, ngeza bari hindri ni watsudja mtsana, hau wakati wa dhuhuri, hau la ansuri, hau maharibi. Sha subuhi wakati wa hidza tsazinu. Katsanambia ukana, ntsihuono wakati wako garini hundrongoza, besi zila nkado mbili wakati wanambia zile mapesa, wakati rangu wakati tsihuono huka usoma Kurani, rangu wakati yo hata pvala kudja ndrongoza. Halafu yankili nambia ukana kapvo hawe mdru hama ukana, we mdru mswalihina, wa uhimisa ze swala hu msihirini wakati wahayo. Halafu ntsiona kawinu katwari inu ntsi ya hazi. Yapvo tsono kana katundjo shinda ni hugabili, yapvo ndo wakati una he swala asubuhi. Wallahi ntsudjuwa nimwambieni dje, he namna nakaya, ne furaha, na ndo ukana Mnyezi Mungu yaniswabiti ya ukana wakati ile mdru hawadhani asubuhi. Ntsidjuwa tsende pvala, hu msihirini direct, shere nge tsongo nambia ukana kabakisha mbapvi, bakisha mbapvi, na mi daima eka mdru hawadhani, mi tsudjuwa tsi ndzangu msihirini. Halafu wakati ulo kana Mnyezi Mungu atsoniswabiti yakahibakisha, bakisha, bakisha. Ne pvala ngapvo mdru ola ulo hula nge balo gazi ila, yadjani baila yadjani nke gazi ila kwe mwanamme uwo ngasina uwandzani shofera uwo, ngasina uwandzani hata pvahanu, tsibale gazi ila tsiredjei tsende tsini kwe mapesa hangu. Halafu ndo utukufu wa Komori, mnikaoneka daima, ze swala za masihu, ze swala za masihu, izo zona baraka, na haina dua mdru yaomba, ze swala za masihu, zo Mnyezi Mungu yetsozikubali 100% ketsina hata doute. Wallahi, yo hadisi yako likawindjihiria, mama hangu kadja paro ndo waze histoire, kama mama hangu nge hunu, eka nga katiri katsinga hadisi yo ni histoire, haka hunu ukana, kutsikana hamu, zigume, ndjakana mapesa katsi dawo na inu klazi harumwa ntsi, inu ntsi ndziro, ze ndrongo pia mapesa, hata madji ya hunu hailinu, eka kutsina mapesa kudja djonwa madji kadhalika. Halafu ende mna mbayo na kani yo bahi, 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 ka, o harumwa hari no mwezi. Halafu ndo ndizo sha uamini Mnyezi Mungu djisa, na Mnyezi Mungu nabarike mdrumshe akaunike fikira kadjuwa, ya la mhaba la ne parisa pvala ndo pvala ntsongo, uketsa, ketsa, ketsa pvala ntso usiuha. Halafu kana beka djwenda tawaze uswali. Halafu wo mfano natsi kumwambia ni kana ka daima, ze swala za masihu, zona baraka, ne tafauti ndo kana wandru ngwalalao, ngwarau marongo, wavumwa wezi ngo zahao, halafu mdru ngurontsi ze ruku zila, yarentsi uvumzi ula, mdru yatsahe ze radhi za he mtukufu subhanahu wa taala. Mnyezi Mungu naridjaaliye rike miongoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu ngudjo ridhwi nao. Mnyezi Mungu namdjaaliye ni mkaye miongoni mwa wandru ikao ngwadjo ukaya harumwa mabeya maili yanu sha tsi ndele dzima. Mnyezi Mungu yamfunguliye ni haina zidjo kana mwafaka nanyi. Yadjaaliye nyoyo yahanyu ifungatsane neze swala za masihu, ne swala ya subuhi, na neze swala zo ntsanu, khaswatan, ne swala ya subuhi, ne swala ya lanswiri, na neze swala za masihu, ba kapvatsi mdru ikao ye uhimisa ze swala izo, eka tsi mdru ikao Mnyezi Mungu nge radhi naye. Na mpartage video inu ha mvundo ndro kabisa, ba ngamwamini ukana ngapvo wandru wendji watso udjuwa habari hama nda zinu. Udje ukaye sibabu yahe mdru uwo udjo badila sawa ile video inu, ze adjiri zidje zike zahatru si nawe. Wassalamu alaikum.